Di kota yang penuh cahaya, muncullah pahlawan tak terduga. Seekor kucing dengan jubah perkasa sedang menatap kota yang sedang ia jaga saat ini. Dengan sorot mata tajam, ia siap membantu dan melindungi siapa saja yang membutuhkan. Ia selalu sigap dan berani untuk membantu hewan lainnya. Ketika kejahatan muncul, ia dengan sigap melompat cepat, menangkap pencuri tanpa takut dan ragu. Tak hanya melawan para penjahat, ia juga menolong yang lemah, penuh kasih sayang, selalu membantu hewan yang membutuhkan pertolongan. Dan saat malam semakin larut, kucing superhero terbang menembus langit, menjaga kota dari atas sana.